À Goma, le parking Masisi est devenu un point névralgique pour les motards taxis reliés à la ville au territoire de Masisi. Chaque jour, des centaines de motos y arrivent à provenance de Masisi, transportant passagers et produits alimentaires ici des zones rurales environnantes. Le site sert également de point de départ pour les voyageurs de Goma à destination de Masisi. Avant son aménagement, le site était occupé de manière anarchique, exposant des motards passagers et commerçants à de fréquents risques d'accidents. La construction récente de ce parking moderne, réalisée sous l'administration du gouverneur du Nord Kivu, Bati Musanga Erasto, sous la SM23, a permis d'améliorer l'ordre, la sécurité routière et l'organisation du transport, une initiative largement saluée par les motards et les gestionnaires du site. Shukrani kwa ajili kwanza ya viongozi wenye wanahusika kwa kuongoza province yetu na osi viongozi wako ndani ya chama yenye iko pale. Ile ni shukrani kwa sababu inaleta fierte ya kabambi sana muvile ya Goma, sababu kapasite yayo ni kubwa. Ni kusema hii parking watu wanaenda, nilisema Masisi iko na manjia mingi, kunakuwa wanaenda Pinga, Mweso, Kichanga, wanaenda Mweso, wanaenda Osipinga, na wengine wanaenda Masisi, Nyabiondo, na wengine wanaenda Walikale mpaka ya Kisangani na Norki, na wengine wanaenda Goma, Sake, Minova na kuendelea njia ya Ukavu ile pale, na nikusema na Ngungu osi. Hii ni iko parking kubwa sana hapa. Nikisema kwa wote moto inaweza kuwa zaidi ya 3000, lakini kwa kwenda ninafatana kuko wamoja biko hapa na wengine wako ku transport mbali. Ile hii stand itasaidia watu wa Tora, itasaidia wale wanafanya vifaa kama tuseme, tunaona kama ukiangalia ngambo ya parking ulikuwa watu wanafanya uchuruzi kidogo matelefone, mikate. Itasaidia kwa wakaaji na wale wengine wanauzisha tuseme mavitu kidogo, na kama mtatembeza, kama nilisema, kwa kutembeza kamera kule mbele, kuna nafasi kwenye watu watatia madepo, kuna watu watatia vichuruzi hapo, ile magro enye natoka kule olie tena mfanya biashara au komersa kutoka Masisi aende atakuwa nafikia hapa ku parking enye ko modernize enye leta ilitia. Hii itaweza kuwa ya lazima zaidi. Importance ni kubwa sana ndani ya vile ya Goma, sababu ni kitu enye inaleta kwa mahali hapa, inakamata jina ingine enye ikukua zamani na inakuwa na importance. Kwanza inapana address, na mtu mwatatoka Kigali, mwatatoka Uganda, mwatatoka hata cheka tena vile ya Goma inakuwa vile touristique. Ni kusema hapa ndio ina répondre ku norme, sababu yote iko kama inaweza kuwa kama inalomba ku norme ya kufanya. Toutefois, ce conducteur appelle les autorités à assurer un suivi effectif. Il demande que l'ensemble des motards, réparateurs, commerçants, ainsi de suite, encore stationnés le long des routes ou dans d'autres sites non officiels, soient regroupés dans ces parkings, afin de faire respecter la réglementation routière et de prévenir les accidents. Kama bamekamishia huku chini pale ni sawa, tutakatala ni sawa, juu kuko bien, unaonekana mzuri, lakini ombi yetu ni wa mikate, ni ba essence na ba mekanisien, sie wote watushushe twende ngambo moya, kusema mundaenda nitengenezeshe motango kule yulu nirudishe huku. Maku naona tu viko andezordre, haviko mzuri. Atafute tu sie wote kama ni umai barabara kushuka wenyewe wako natengeneza hapa ni sawa, sie wote watushushe twende ngambo moja. Elle s'appelle Furaha, une vendeuse de pain interrogée sur place, salue ces gestes de construction rappelant les risques qu'encouraient les motards, les commerçants et le client qui traversait beaucoup la route. Entre satisfaction et attente, le parking Masisi s'impose désormais comme un espace structurant pour la mobilité et les commerces à Goma, illustrant les efforts en cours pour organiser un secteur longtemps confronté au désordre urbain. Mina furahi kwa hii kazi mumefanya, tunaifurahia sana. Tu hapa kwenye tulikuwa mbarabara, me huku kwa mnatushusha nafasi ya bien. Me malalamiko yetu sibe tunatia mameza na miamvuli. Malalamiko tunapenda si wote watutie ngambo moya.
Jusi ya kuujisha buchuruzi ya pato ndogo, tunausha mikate, karbira. Tuko na kosa ngizi ya kuvuka barabara saa yote, jo kufuata wa motari watezi tugonga.